Zoo nyuam qhuav muaj 29 xyoo xwb tsis tau nto 30 xyoo hos, saib mas cov hluas tam sim no tsis muaj tus piv kawg li lawm ne. Hab tsis tas li ntawd, nws tseem yog ib tug kws tshuaj kws muaj koob muaj npe nrov ntsha quav lug tam sim no li hab hos. Zoo heev li, zoo tag tag hos. Kuj sis yog ib ntawm yawm ntsuag no zoo tsis heev lawm na, sov los. Tej koj tsis muaj dab tsi? Nws tsis muaj quas puj los? Nws tsuas muaj 31 xyoo xwb los. Kuv tseem tab tom yuav hais li koj hais koj ntawd. Nws yog ib tug tuab neeg nplua nuj muaj txag kawg nkaus li hos tam sim no ne. Yog nws yog ib tug tuab neeg nplua nuj muaj txag no yog Paj Sua yuav no ntshe yuav zoo hab ne. Kuv tab tom hais li koj hais koj hab na mog, nws yog ib tug tuab neeg kws nplua nuj muaj txag kawg nkaus hab tsis tas li ntawd mas tam sim no mas nws nam mas pw zog tag twb tsis sawv li lawm ne. Mas has rau nws has tas yog nws muaj sab tuaj tab sis mas muaj ib yam teeb meem ne, qhov ntawd mas ntshe mej ua tsis tau rau qhov has tas nws xav kom pig kig mas yog hnub kws ua tshoob ua kug kag na rau qhov tas qhov no maj heev yawm txiv neej no na. Luag has cas ces has li ntawd xwb los ua cas has ntau yam no. Kuv tab tom yuav has li koj na, kuv maj num heev kuv yuav mus nws no ua li hov na. Paj Sua tab tom lwm tus ntawd nws es mej ua tuab quas zoo has Paj Sua es kuv maj num heev kuv tsis khoom yuav pab pab no ntau rau mej no es kom Paj Sua cia li ua saib yuav cov tuab neeg laus lawm has nws. Nam, meb has dlaab tsi no los? Meb has txug leej twg roj tshoob na? Twb yog wb pab txug koj lub rooj tshoob pig kig na. Ntshai tau vauv rau koj lawm. Kuv mus tau yuav quas yawg na. Ces muaj dlaab tsi yuav tsis has rau kuv li no? Ces yuav maj ua luaj li ko le. Tsis yuav quas yawg tag los. Los tsis yuav ces tsis yuav xwb na. Meb leeg tag ces meb yuav meb xwb na. Ua li cas na? Luag has tas zoo lawm ces zoo xwb los mas, ua cas yuav tsis nug lus li? Yuav tsum paub has tas luag tej laus no nrhav tau vauv rau yus tus twg luag tas yuav tus twg ces tau yuav tus. Tus txiv neej no yog ib tug txiv neej kws tsim txaj, nplua nuj muaj txag, los yog tuab neeg muaj koob muaj meej hos. Ua cas koj yuav ntxhais li ko es txawm sum tawv los tsis kam yuav na, los tsis yuav na. Tshaj Tuaj, koj sim mus saib saib Paj Sua nyob li cas lawm los? Kuv twb mus saib tsib zag lug lawm, nws nyob quaj li quaj quaj li quaj xwb, nyob cuag li kws puas muaj cuab muaj khi lawm xwb los ho tsam no na, quaj xu li tag los. Koj mus hais kom Paj Sua tawm tuaj, es kuv mus nyob tom rooj vag tog no na los. Paj Sua, koj nqa dlaab tsi ntau tag npaum no na? Tsis muaj dlaab tsi os, kuv ob peb cev khaub dluag plaub tsis txaus nyaj xwb. Wb tsis yog yuav tsiv mus hos, wb tsuas yog mus tom tuam tsev es mus thov yawm xib fwb tod foom koob hmoov rau wb tag ces wb yuav rov qab lug thov txim. Ua li ntawd hos coj rov qab mus. Kuv mus tsis tau rau qhov tias yog kuv txiv pum sis kuv txiv yuav rau txim rau wb ob leeg hnyav heev li lawm. Tsis ntshai dlaab tsi li os, tsuas yog ntshai Yawm Saub tuab neeg xwb hos. Tuab neeg nyob ces tug twg los zoo tuab yam xwb es yuav mus ntshai dlaab tsi. Coj mus cia tsuav mas, txhob txhawj mas. Tsaab Tuag, tsam no 5 moos tawm lawm ces ua cas los Yawm Saub yuav sawv lawm, koj coj qhov nyaj no mus yuav ob txuj paj ntoos coj lug, nws no koj coj ncaj nraim lug rua tom tuam tsev na. Tuam, kuv yeej paub zoo has tas ua ib tug tuab neeg nyob ces thaum kws yuav moog ua neej lossis yuav moog yuav quas yawg li koj no ces yeej xaav kom ua zaam quav seev, hab xaav kom nyuag tes nyuag taw los zaa xim kom zoo nkauj. Txawm yog koj moog nrog quas tug zoo li nuav tsis muaj ib tug phooj tug ywg paub li los koj txhob xaav li cas. Tab sis ua tuab neeg nyob yog tas txhua leej txhua tug xaav kom tau le lub sab nyav taag lawm ces tsis muaj tuab neeg ntseeg Vaajtswv li lawm. Yog txawm li cas los wb yuav tau tawm tsaam kom wb lub neej kom xwv le lub teb lub chaw hab. Ua li ntawd kom koj txhob xaav li cas na los. Kuv tsis suav txim rau leej twg, kuv tsuas rau txim rau kuv tus kheej, vim has tas kuv yug lug ua ib tug tuab neeg nyob nplaj teb no, es yog vim li cas kuv yuav rau txim, kuv yuav ua luaj li no le. Koj yog ib tug tuab neeg dlawb dlawb huv, tsis tsim nyog kuv yuav muab lub txim no rau koj ris, rau tshoob rau kug. Tsis muaj ib tug kwv tug tij, ib tug phooj tug ywg tuaj nrug yus koom kev lom zem. ua ib tug tuab neeg nyob nplaj teb no, yog zoo li no xwb ces tsis tsim nyog ua ib tug tuab neeg nyob li. Tej zaj cov laug luag yuav chim chim luag hab, tab sis mas txawm chim npaum li cas los ua tsis tau ob peb hnub xwb ces luag yuav zoo sab lawm hab. Hab wb cov tub cov kiv luj lug ces yuav tsis muaj dlaab tsi lawm, tab sis kuv xav has tas cov tuab neeg zej zog luag yuav zaam txim rau wb hab. Kuv tsis xav mus na. Faj Suav, koj tau noj tsuj lawm? Koj yuav tau noj tsuj hab tsis tag koj tau su no ntau kom koj tsis txhob lim lim hov. Koj tau noj cov tshuaj no moo ntau kom cov yeeb kws nyob hauv lub nrog tawm kom tag na. Noj tsuj tag hos los. Kuv tsis noj, cov tshuaj no kuv noj kom kuv tuag xwb. Kuv tsis xav ua tuab neeg nyob lawm. Ua tuab neeg nyob los tsis muaj qab hau dab tsi. Kuv tsis xav ua tuab neeg nyob lawm. Kwv Faj Suav, kuv twb has rau koj lawm tas kuv yog ib tug kws tshuaj. Kev plub kev tuag yog ib yam kws kuv yuav tau tawm tsam, hab txoj kev plub kev tuag ntawd yooj yim kawg nkaus, tab sis yuav cawm ib tug tuab neeg kws dlim tom kev plub kev tuag rov lug tsis yooj yim hlo li na. Mas kuv xav tas qhov kws koj noj yeeb noj tshuaj es koj txuv koj txuj sa ntawd yuav paab tsis tau koj dlaab tsi hlo li. Txawm yog koj muaj kev ntxub sab dlaab tsi los yuav paab tsis tau koj dlaab tsi. Tab sis kuv muaj ib yam dlaab tsi kws kuv xav has rau koj, kuv xav kom koj tuab zoo xav, koj nyiam xav le caag los puas chawj koj. Maiv Tswb Nam kws yog kuv tug quas puj, kws tam sim no kuv tseem tshuav daim duab kws muab dlai rua huv chaav nuav ca hov ntawd, nws tau tuag tso peb tseg lawm tau rau xyoo. Kuv xav txim sab has tas ntshe yuav tsis yug quas puj sim neej. Tab sis kuv nam ntxub sab rua kuv kawg nkaus. Kuv nam muab txhua yaam txhua tsaav ntawd ua rua kuv nam muaj mob muaj nkeeg. Kuv nam yuav kom kuv yuav quas puj, kom kuv muaj cuab muaj yig. Kuv xav tas kuv nam tug mob sib mob nyaav los koj yeej paub lawm. Kuv yog kuv nam tug tub kws kuv nam hlub tshaaj plawg tsis tsim nyog kws kuv nam yuav tso kuv tseg hab kuv yuav muab kuv nam tso tseg. Tab sis kuv yog tug kws tshuaj, kuv paub tas kuv nam yuav nyob tsis dlhau tsib rau nub sau nuav lawm. Yog ntawd kuv xav tau txav txim sab yuav quas puj kom kuv nam zoo sab ua ntej kws kuv nam qe kuv nam ob lub qhov muag. Tsib rau xyoo kws dlhau lawm, kuv tsis xav tas yuav muaj ib zag zoo le nuav. Tab sis kuv nam, qhov kws kuv nam xaav tau, kuv nam xaav kom kuv nam tau ib tug nyab lug tswj kuv nam lub neej. Mas yog le ntawd kuv tsis paub yuav ua caag kuv thiaj li tau txav txim sab. Tab sis kuv thov koj, kuv xaav kom koj paab kuv zag nuav. Txawm yog koj tsis txaus sab los tsib rau nub sau nuav xwb, koj ua yeeb yam rau kom kuv nam zoo sab, kuv nam txawm tuag lawm los kom kuv nam zoo sab tas kuv nam muaj tug nyab lug tswj kuv nam lub neej lawm hab no. Dlhau ntawd kuv mam li txaa koj rov qaab moog rua koj tug hluas nraug kws koj hlub tshaaj plawg. Kuv tsis xaav pum koj quaj, lossis kuv tsis xaav pum koj nyob ntxub sab quas nco zoo le nuav. Kuv sim tsib rau nub xwb kuv xaav has tas koj yuav muaj pluaj sab kws paab kuv hab koj hlub kuv nam lub qhov muag, koj yuav ua rua kuv nam. Xaav has tas txhua yaam kws kuv has nuav yog has tas muaj qab hau hab no ces koj paab kuv, kuv yuav ncu koj tshav ntuj hab kuv yuav tsis nov qaab koj txaj ntsig tag moog le.